It's grammar time. Nope, actually, it's speaking time. So open up your heart, open up your mind, speak to me, let it go. Bonjour à tous et bienvenue dans ce nouvel épisode. Dans cette vidéo, nous allons encore une fois nous intéresser à une caractéristique de l'accent anglais qui gêne souvent les francophones, et il s'agit cette fois d'une simple lettre, le H. Ici, pas d'articulation subtile ni de règles complexes, il vous suffit simplement d'expirer légèrement pour prononcer ce phonème. Ainsi, pour éviter de révéler votre accent français dès le premier mot d'une conversation avec un anglophone, pensez à bien le saluer avec « hello ». La principale difficulté pour un francophone est de penser à ne pas oublier ce H, qui est pourtant systématiquement muet en français. Souvent, même à l'intérieur d'un mot, le H sera également prononcé. Par exemple, dans le mot alcool, qui se dit alcohol. On retrouve l'illustration des deux dans le mot hérisson, qui se dit hedgehog. Une autre difficulté que les locuteurs rencontrent souvent est de vouloir trop bien faire et de mettre des H un peu partout, et qui provoque généralement un essoufflement au bout de quelques mots. Il faut être vigilant car le seul ajout d'un H peut complètement changer le sens du mot. Ainsi, il et heal, I et high, ou encore hate et hate n'auront pas la même signification. Évidemment, cela serait bien trop simple s'il n'existait pas des exceptions. En effet, il existe quelques mots pour lesquels le H sera bel et bien muet. En début de mot, on peut citer honor, our, honest ou air, et tous leurs dérivés comme honesty, honored, etc. À l'intérieur du mot, on peut citer aussi quelques exceptions, comme exhibit, exhaust ou vehicle. À noter que pour certains mots commençant par WHO, on ne prononcera pas le W, mais uniquement le H, comme dans who, whole, whom, whose, etc. Pour vous entraîner à prononcer correctement, vous pouvez essayer ces quelques tongue twisters. He hit him in the head. Ou encore, it hit him in the eye. Ou encore, Harry, the hungry hippo, is happily eating ham in his house. Until next time, keep practicing, and so long.